Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Takulandirani kuno ku Free Online Madrasa, ndipo mu series ino tikufuna tiyambe kufotokoza mwatsatanetsatane nkhani yokhudza mitala mchisilamu. Ndiye choyambirira tifotokoza kuti kodi liwu lokuti mitala limatanthauza kuti chani. Tagwiritsira ntchito liwu lokuti mitala pofuna kufupikitsa mawu a Chiarabu otchedwa kuti ta'addudi zawjat, mwamuna kuchulukitsa akazi amene wawakwatira ndipo akukhala nawo nthawi imodzi. Ndiye tikaliona liwu limeneli pa chikhalidwe chathu, mitala ndiye kuti ikutanthauza mwamuna kukhala ndi akazi oposera mmodzi nthawi imodzi, ndipo sipakhala malire a akazi amene mwamunayo akuyeneka kukhala nawo. Akhoza kukhala ndi akazi awiri, atatu, anayi, 5 kandi 6 kandi 7 mmene akufuniramo, chifukwa mukaona zikhalidwe zina za anthu ndi mmene zili, palibe limiti. Koma tikabwera pa chisilamu, liwu lakuti mitala limatanthauza kuti mwamuna kukhala ndi akazi oposera mmodzi koma osadutsa anayi nthawi imodzi, komanso azikhala nawo akaziwa motsatira malamulo a chisilamu, sharia. Sizoti angokhala nawo basi popanda proper guidelines. Pali ma guidelines amene sharia idayika. Ndakhoza kukhala ndi akazi awiri, atatu, anayi, koma akukhala nawo akaziwo motsatira sharia. Tikabwera mu Qur'an, Allah subhanahu wa ta'ala mu sura An-Nisa akufotokoza mmenemo kunena kuti fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulath wa ruba', basi kwatirani amene akusangalatsani kuchokera mwa akazi awiri kapena atatu kapena anayi. Fa in khiftum, koma ngati muli ndi mantha, alla ta'dilu, kuti simutha kuchita chilungamo pakati pa akazi amene mwawakwatirawa, fawahida, kwatirani mkazi mmodzi. Izinso zikufotokozedwa mu hadithi imene akufotokoza Salim ibn Abdullah ibn Umar, kunena kuti bambo wace amene ndi Abdullah ibn Umar adayankhula kuti anna Ghailan, nditudi Ghailan ibn Salama al-Thaqafi, aslam, adabwerera ku chisilamu, walahu 10 niswatin fil jahiliya, mu nthawi ya mbuyoyi adali atakwatira akazi okwanira 10. Fa aslamna ma'ahu, ndi akazi amene wawo amene adawakwatira mbuyo mu before kubwerera ku chisilamu nawonso anabwerera ku chisilamu ndi iyeyo, ngati kuti akazi ake onse 10 kuvomereza uthenga wa chisilamu nawonso ndikukhala chani, asilamu. Faqala lahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, choncho mtumiki wa Allah adayankhula kwa iyeyo kumuuza kunena kuti amsik arba'an, iweyo tsala ndi akazi 4, wa fariq sa'irahun, ndipo enawo uwasiye. Akazi 6 enawo uwasiye, iweyo utsale ndi akazi 4. Ndi chifukwa chani izizi mtumiki anapanga? Chifunira kuti Allah tabaraka wa ta'ala adapereka malire kwa amuna ena, osakhala mtumikiyo koma kwa amuna ena, kuti asakwatira akazi odutsira anayi. Zikadakhala kuti pa chisilamu ndi zololedwa kukhala ndi akazi opyola anayi, ndiye kuti mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam sakadamuletsa Ghailan kukhala ndi akazi onse 10, akazi onse 10 akanakhala nawo. Koma mtumiki adamuuza kuti no, ukuyeneka kukhala ndi akazi 4, ena onsewo uwasiye, akazi 6 yo. Ndiye mu aya ija pakuperekedwa hadithi imeneyi, ndipo Imamu Ash-Shafi'i adayankhulapo mawu, wa qad dallat sunnatu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam almubayyinatu anillahi, nditudi umboni ndi wokwanira wochokera ku sunna ya mtumiki wa Allah, mtendere ndi madalitso zikhale pa iye, yomwe ili yodziwikiratu ndi yoonekeratu poyera kuti ndi yochokera kwa Allah tabaraka wa taala, kuti chani
annahu la yajuzu li ahadin ghairi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam an yajma'a baina akthara min 4 niswa. Sizilizololedwa pa mwamuna wina aliyense kupatulako mtumiki, mtendere madalitso zikhale pa iye, kusonkhanitsa akazi ochuluka kwambiri kuposa anayi. Wa hadha alladhi qalahu ash-Shafi'i rahimahullah, ndipo izi zimene adayankhula Imamu ash-Shafi'i Allah sangalale naye, mujma'un alayhi baina al-ulama, zidavomerezedwa ndi maulama onse ochokera ku ahli sunna wal jamaa amene akutsatira chiphunzitso cha mtumiki, illa ashia, kupatulako mashia. Mashia ndamene sadavomereza aya imene ikunena kuti kukamba za akazi folo, annahu yajuzu al-jam'u baina akthara min 4 ila 9. Iwo wamanena kuti ndizololedwa mwamuna kusonkhanitsa akazi ochuluka kwambiri oposera anayi mpaka anakhoza kulekezera pa akazi 9. Akhoza kukwatira akazi awiri, atatu, 4, 5, 6, 7 kapena 9. Ndiye muona kuti amene tikutsatira sunna ya mtumiki tikunena kuti mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam adawaletsa maswahaba kusonkhanitsa akazi odutsa anayi. Ndipo mukafufuza mugulu la maswahaba panalibe yemwe adawakwatira akazi kudzera munjira ya nikah, akazi osati azakazi yayi, chifukwa azakazi ukhoza kukhala nawo popanda malire. Koma akazi amene amawakwatira munjira ya nikah panalibe amene amadutsa anayi. Zimatha kutheka mwamuna kukhala ndi akazi awiri ndi kukhala mwina ndi azakazi 4, mukaphatikiza wonse ndi 6. Koma amene wanali azakazi sanali akazi ya, ndi Allah pa aya imene akuti fankihu, kwatirani, kusenza kuti akazi amene munthu ukuyenera kukhala nawo pa an-nikah asadutse akazi anayi. Ndipo tikaona mu kufotokoza kwake Ibn Battal akunena kuti qala Ali ibn al-Husayn, adayankhula mwana wa Husayn ibn Ali, chidzukulu chake cha Ali, kunena kuti yani zikutanthauza kuti mathna, awiri, au kapena thulatha, atatu, au kapena 4, anayi. Ndipo tikamuona uyu Ali ibn al-Husayn ndi mmodzi mwa maimamu amene mashia awo amamutsatira, koma apapoka sadamutsate, adazikana izizi. Ndiye sitikudziwa kuti amatsatira ndani, chifukwa imamu wawoyo akunena kuti aya imene ikutanthauza mathna au thulatha au 4. Waqala Ibn al-Qassar, ndipo Ibn al-Qassar akufotokoza kuti la yajuzu li ahadin, sizilizololedwa pa aliyense, an yajma'a baina akthara min 4 niswatin fi nikah, kuti mwamuna asonkhanitse akazi ochuluka kuposa anayi mu an-nikah, mu kwati, mu banja. Wa huwa indana ijma', ndipo izi kwa ife palibenso kutsutsana kwina kulikonse. Kwa ife ndani anthu amene tikutsatira chiphunzitso cha mtumiki. Ndipo Imamu as-Sarkhasi adatambasulaso naye kunena kuti wala yahillu lirrajul, sizili halali pa mwamuna, an yajma'a baina akthara min 4 niswatin bin nikah, kuti iyeyu asonkhanitse akazi ochuluka kuposa anayi munjira ya chani, ya an-nikah, illa kupatulako ala qawli rawafidh, pamawu amene tidawapeza ife ochokera kwa ndani, kwa mashia. Ar-rawafidh ndi mashia. Fa innahum iwowo yujawizuna al-jam'a bayna 9 niswatin li dhahiri qawluhu ta'ala, iwowo amaloleza kuti mwamuna asonkhanitse akazi mpaka anakufikira 9, ndipo amatanthauzira mwapamwamba mawu a Allah tabaraka wa taala onena kuti chani, mathna wa thulatha wa ruba'. Ndipo amanena kuti walwawu liljam'i, ndipo wawu amene akunena kuti wa mathna wa thulatha wa ruba', wawu amene yuyu akutanthauza kuphatikiza. Ndi akunena kuti fa idha jama'ta baina hadhihi al-a'dad, ndipo tikakhala kuti taphatikiza mukawerengedwe kameneka, kana 9,
tikhala ndi 9. Uku ndikuganiza kwa iwo Mashia. Koma mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam iyeyu ndi amene adali wololedwa kukhala ndi akazi odutsa anayi. Ndiye pambuyo pa mawu amenewa tazindikira kuti mitala pa Chisilamu ndiye kuti mwamuna akhale ndi akazi anayi okha basi. Koma tisanayambe mwina kufotokoza malamulo amene mwamuna angakhalire ndi akaziwa, tidziwe kuti maswahaba ochuluka amenenso ali akuluakulu adali ndi akazi kuposera mmodzi, ndipo sadakwatirepo akazi kudutsa anayi nthawi imodzi. Iwo adali ndi akazi awiri, atatu kapena anayi basi. Iwo amakwatira akazi omwe maanja awo atha, yani kuti akazi amene asiyidwa divorcees, kapena omwe amuna awo amwalira kuchokera ku nkhondo. Amuna awo amwalira ku nkhondo, akazi amene waso amakwatira. Ndipo ena mwa ophunzira akuluakulu mu gulu la matabi'in, awo adali ophunzira amaswahaba, nawonso adakwatira akazi oposera mmodzi koma osadutsa anayi. Chimodzimodzinso m'bado omwe unadza pambuyo pa matabi'in amene akutchedwa kuti taba'a tabi'in. Ndipo Asilamu akutsatabe njira imeneyi kufikira lero lino yokwatira akazi malire 4. Ndiye mitala yakhalabe ikuchitidwa m'dziko lathu lino komanso m'mayiko ena amene muli Asilamu pambuyo poti azungu anali asanabwere kudzalanda mayiko ndikuwatenga under colonialism. Makolo mumbuyo mwamachita chani mitala. Koma muona kuti mitala yake mayiko ena inali yapa chikhalidwe, koma amapangabe mitala. Ndipo akazi sankaona vuto linali lonse. Ndiye tidziwe kuti zoona zake za nkhani ya mitala tikabwera ku Chisilamu kuyambira kumayambiriro kwa 1400 after hijra, kunabwera kulira kokwera kuchokera kukagulu kena kake kamene kamadzitcha kuti Asilamu atsopano. Ndipo cholinga chakuliraku chidali chofuna kulimbikitsa ukwati wa mwamuna ndi mkazi mmodzi basi. Ndiye chimene iwo adapanga nchonena kuti adachotsa mitalayi umene uli ukwati woti Chisilamu chidaloleza ndi kubwezeretsapo ndi ukwati umene uli wa mkazi mmodzi basi. Ndipo amautenga ukwati umene mwamuna wakwatira akazi angapo kumausemera zinyawo, kumautenga ngati ukwati olakwika, poyankhula kunena kuti mwamuna amene wakwatira akazi angapo amene yoyo ndiye kuti akufalitsa matenda. Mwamuna amene wakwatira akazi angapo amene yuyu akufalitsa nyasi. Akazi amene akwatiwa kwa mwamuna mmodzi, akazi amene osakhala osangalala, mabanja awo sayenda bwino. Nde anawadzala mutu muzambiri mbiri to the extent yonena kuti kufikira pano mayiko angapo amene muli Asilamu ochuluka adayamba kuletsa mitala kapena kuyikamo mmene mu malamulo awo pofuna kutsekereza amuna kuti asachite chani mitala. Ndipo kufikira lero lino ma societies athu amene tikukhalawa amuna they are brainwashed. Iwo akuona kuti ndi chabwino kukhala ndi ma girlfriend ndi kusiya kukhala ndi akazi awiri atatu anayi. Ndipo akazi akumaonanso wallahi kuti ndi bwino mwamuna awo azichita zibwenzi than kuti akakwatire mkazi wina. This is what azungu anapanga brainwash akazi a Chisilamu kufikira kuti even pa chikhalidwe kumene amuna amene amapanga zimenezo lero lino akukumana ndi zikhomo. Ndiye tizindikire Asilamu. Imam Malik ibn Anas adayankhula kunena kuti lan yusliha akhira hadhihi al-umma illa ma aslaha awwalaha. Sadzakhala pa chiwongoko omalizira mu umma unowu pokapoka atadzawongoka ndi zomwe oyambirira awo adawongoka nazo. Choncho sitingakhale Asilamu olungama ngati tinganyoze sunna imeneyi yomwe m'bado oyambirira wa Asilamu udayichita. Mitala idalipo ndipo ilipo ndipo idzakhalapo mu Chisilamu kufikira tsiku la chiweruzo. Angakhale maboma atayika njira zotani zoti athane nayo sunna imeneyi sadzakwanitsa. Angakhale patapangidwa mapropaganda ochuluka cha mtundu wanji ofuna kuti apereke chithunzithunzi choyipa cha mitala, iwo sadzakwanitsa. Chifukwa chani? Ndi chinthu chochokera kwa Allah tabaraka wa taala, si chochokera kwa munthu iyayi. Ndiye muona kuti ngakhalenso ena mwa Asilamu operewera kuganiza kwawo komanso chikhulupiriro chawo amadana nayonso mitala imeneyi. Kuzindikira kwa Allah tabaraka wa taala ndi kwakuya kwambiri kuposa kuzindikira kwathu pa nkhani imeneyi. Tiyeni tikumane mu episode yachiwiri
pamene tidzakhale tikufotokoza kuti kodi kusiyana pakati pa mwamuna ndi mkazi pa nkhani imeneyi ndikotani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.